Уе зӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студи Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Социалон-экономикон фарстатыл бӕстон куыст Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районты райрӕзты программӕтыл ныхас цыд хицауады ӕмбырды, бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Республикӕйы бӕрны Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы акциты 100% лӕвӕрд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны исбонадмӕ. Ныр ын йӕ архайдӕн дзуапп дӕтдзӕн регионы культурӕйы министрад. Цымыдисаг балц Цӕгат Ирыстонмӕ Уӕрӕсейы технологон университеты студенттӕн нӕ республикӕйы бацӕттӕ кодтой егъау ирхӕфсӕн программӕ. Уыдысты хӕхты, суанг ма федтой цъититӕ дӕр. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕвирхъау цауӕй Алагиры районы агурынц цыппараздзыд чызджы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ сывӕллон фесӕфт абон бонӕй Фыййагдоны цӕугӕдоны был Дзуарыхъӕумӕ хӕстӕг. Гӕнӕн ис ӕмӕ чызг ныххауд доны. Бынатмӕ тагъд кодтой ӕмӕ дзы кусынц ирвӕзынгӕнджытӕ. Ӕндӕр темӕтӕм. Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районты социалон-экономикон райрӕзты программӕты фарстатыл ныхас цыд хицауады хӕдзары ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Архайдтой дзы республикон министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ дӕр. Райрӕзты программӕйы 46 мадзалӕн бахъӕудзӕн 6 миллиард сомӕй фылдӕр. 2026 азы онг районты фӕзындзӕн физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн ног комплекстӕ. Спортивон залтӕ, хъазӕн фӕзтӕ, культурӕйы хӕдзӕрттӕ, бирӕвӕрсыг центртӕ. Цалдӕр цӕрӕгджын пункты та сног кӕндзысты дондзӕуӕн системӕтӕ. Дыууӕ районы разамынд ӕмӕ арӕзтадон архитектурӕйы министрады хъӕуы арӕзтадон фӕзуӕттӕ сбӕлвырд кӕнын. Уымӕй уӕлдай Уӕрӕсейы рухстауыны министрадмӕ бадӕттын ӕрмӕг Майская ӕмӕ Куырттаты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты, стӕй Майская ӕмӕ Комгӕроны скъолаты тыххӕй. Ахсджиаг фарстаты хсӕн Дзанайты Барис фӕнысан кодта, цӕмӕй республикӕйы объекттӕ хаст ӕрцӕуой федералон фондзазон арӕзтадон программӕмӕ. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Ларисӕйы разамындӕй ацыд ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгтӕ сӕ бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырд. Ныхас цыд 14 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы фӕсивӕды фидӕны дӕсныйад равзарыныл. Уыимӕ ма республикӕйы куыстдӕттыны комитет ӕмӕ ӕнахъом сывӕллӕтты фӕдыл территориалон къамисы ӕмгуыстадыл. Ахуырадон азы дӕргъы куыстдӕттыны службӕйы специалисттӕ республикӕйы ахуырадон организациты аразынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕнынц фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ, базонгӕ вӕййынц фӕллойадон базарады раззагдӕр дӕсныйӕдтимӕ. Ахӕм куыст цӕуы, зын уавӕры цы фӕсивӕд бахауд, уыдоны хъуыддӕгты фӕдыл службӕйы дӕр. Тугъанты Ларисӕ бабар кодта снысан кӕнын куысты сӕрмагонд фӕтк ӕнахъом сывӕллӕтты фӕдыл службӕты хсӕн. Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы акциты 100% лӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы исбонадмӕ. Республикӕйы паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххахастдзинӕдты министрад сси студийы акциты иунӕг хицау. Йӕ архайдӕн та йын дзуапп дӕтдзӕн регионы культурӕйы министрад. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйӕ. Паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ хӕстӕ фидын райдыдтой. Фыст ӕрцыд фӕндзай авд хӕсисты домӕны 13 милуаны сомӕн. Ацы куыст дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн. Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы генералон директоры хӕстӕ ӕххӕст кӕндзӕн Ӕлбегаты Артур. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, студийы республикӕйы исбонадмӕ раттыны уынаффӕ ацы аз апрелы бафыста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Кинохроникӕйы студи у 1946 азы арӕзт ӕмӕ рауагъта 500 документалон ӕмӕ наукон-популярон кинонывӕй фылдӕр. Горӕты ӕнцонвадат цард, зӕгъгӕ, федералон программӕйы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Горӕты парктӕ ӕмӕ скверты арӕзт цӕуынц нырыккон рухсдӕттӕн системӕ, ног бандӕттӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ. Аив кӕнынц кӕртытӕ дӕр. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕдзух сӕ хъус дарынц парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ахӕм уавӕр афӕдзы размӕ уыд Колыты Аксойы номыл сквер. Скъуыдтӕ фӕндаг, кӕрдӕг уӕрагмӕ ӕмӕ зӕронд дуӕрттӕй арӕзт бандӕттӕ. Ацы ран ӕдзух вӕййы бирӕ адӕм, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон. Ӕхсызгон вӕййы бӕлӕстӕ аууоны фӕллад уадзын. Сквер банывыл кӕныны фӕдыл цӕрджытӕ сӕ курдиат бахастой Сергей Меняйломӕ. Ныридӕгӕн сквер ис ахӕм уавӕры: лӕгъздурӕй конд къахвӕндӕгтӕ, бандӕттӕ, ног брондӕттӕ ӕмӕ нырыккон рухсдӕттӕн системӕ. Базылдысты йӕм федералон программӕйы фӕлгӕты. Сергей Иванович, бузныг дӕуӕн. Адӕм дзы ӕрбацӕуынц, ауыны, фӕлӕ бадынц. Ӕмӕ дын бузныг. Мӕнӕ ацы бынӕттӕ ӕртӕккӕ рӕсугъд бынӕттӕ сты, уже срӕсугъддӕр сӕ кодтон. Тротуарты дзы сарӕзтат, бандӕлтӕ дзы сывӕрдтой, рухс дзы скодтой, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа ӕмӕ бузныг. Цӕрджыты ма фӕнды, цӕмӕй хицауад се ргом аздахой ноджы иу фарстамӕ. Фӕлладуадзӕн бынаты ис бирӕ зӕронд бӕлӕстӕ. Ӕртасыдысты ӕмӕ тӕссаг у, искӕуыл куы рхауой, уымӕй. Хъыгдард баййафын йӕ бон у Колыты Аксойы цыртдзӕвӕнӕн дӕр. Федералон программӕйы фӕлгӕты ма горӕты аив кӕнынц цалдӕр бынаты. Афтӕ, куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты Титовы номыл уынджы цы парк ис, уым. Йе сног кӕнынӕн рахай кодтой 10 000 сомы. Ам алцыдӕр у цӕттӕ. Баззадис ма йӕ ӕрмӕст бронӕй ссыгъдӕг кӕнын. Августы кӕронмӕ ма сӕххӕст кӕндзысты Металлургты галуаны районы 2000 квадратон метры парк. Цы фӕрӕзтӕ йыл схардз кӕндзысты, уыдоны бӕрц 8 милуан сомы. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ ӕдзух сӕ хъус дарынц парти Иугонд Уӕрӕсе минӕвӕрттӕ. В эту программу входят и дворовые территории, общественные зоны. На территории республики проходят голосования. Каждый житель может выбрать территорию для включения в программы. И каждый год на территории республики проходит благоустройство как и дворовых, так и зон отдыха. Ӕдӕппӕтӕй афӕдзы кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны сног кӕнынвӕнд кӕнынц 42 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 50 кӕрты. Калоты Дзерассӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон-техникон факультеты бындурыл ацыд мебелы кондады ваканситы армукъа. Куыстагурджытӕ систы дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн программӕйы архайджытӕ. Куыстдӕтджытӕ та дзы уыдысты бынӕттон фабрикӕты минӕвӕрттӕ. Практикӕйы хуызы курсытӕ цыдысты 2 мӕйы. 39 рауагъдонмӕ ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлварӕнтӕ. Программӕ фыццаг хатт бацӕттӕ кодтой федералон проект «Содействие занятости» нацпроект «Демография»-йы фӕлгӕты. Баххуыс кодта куыстдӕттыны комитет ӕмӕ фӕсивӕдон инновацион центр FabLab Алания дӕр. Лӕвар курсытӕй сӕ бон спайда кӕнын у скъолайы агъоммӕ сывӕллӕттӕ чи хъомыл кӕны, уыцы мадӕлтӕн. Ӕгуыст ӕмӕ пенси чи нӕ исы, уыцы цӕрджытӕн, уыимӕ 35 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы ӕрыгон адӕмӕн. Это дополнительный такой ресурс, с помощью которого мы можем взглянуть на рынок изнутри, не прибегая к каким-то дополнительным там хедхантерам, суперджобам и так далее. Потому что сейчас молодые специалисты, они очень активные, очень подвижные, и зачастую они быстрее вникают в специфику, нежели чем какие-то опытные ребята, которые уже имеют какой-то бэкграунд, они даже успели сделать какие-то отдельные элементы. Ребята работали, я не знаю, можно об этом говорить или нельзя, они проработали до 11 часов вечера, все с горящими глазами, никто не хотел расходиться, все хотели прям попробовать, поработать на станках, вообще молодцы. Многие мебельные предприятия, они даже вот не знали о существовании таких курсов, что есть такая подготовка, и им нужны высококвалифицированные кадры, которые бы умели работать на современном оборудовании. Дзӕуджыхъӕуы хойраджы комбинаты кусджытӕ сывӕллӕттӕн сарӕзтой экскурситӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ӕдӕппӕтӕй 10 фембӕлды. Бацархайдтой дзы 300 ахуыргӕнинаджы. Скъоладзаутӕ базонгӕ сты куыстуаты архайдимӕ ӕмӕ фӕткимӕ. Хуыздӕр хӕринӕгтӕй саходыны фадат дӕр сын уыд. Комбинаты разамынд афтӕмӕй фӕнд кӕны сӕ хӕринӕгтӕ фӕхӕрзаддӕр кӕнын. Здесь они видят, как готовят, здесь им интересно. И, ну, как правило, они-то готовят здесь буфетную продукцию, но параллельно мы их приучаем к тому, чтобы они ели как бы основные блюда. В основном это общение, в основном это рассказы от наших технологов, от начальников цехов про блюда, как они готовят. И сами хорошо проводят время, в принципе. Национ чиныгдоны ацыд конфесситы хсӕн фыццаг ныййарӕг сылгоймаджы бынат фӕсивӕды граждайнаг химбарынады, зӕгъгӕ, наукон-практикон конференци. Фӕнд ӕй кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Мадзал аразджытӕ республикӕйы пысылмӕтты управлени ахуырад ӕмӕ наукӕйы ӕххуысы пысылмон фондимӕ иумӕ. Конференцийы архайдта 100 адӕймагӕй фылдӕр. Программӕ арӕзт уыд ӕхсӕз раныхасӕй. Ӕмбырды уазджытимӕ сӕ базонгӕ кодтой алы дин ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕмвӕзадты сылгоймӕгтӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕ у бирӕ динон республикӕ. Нӕ бирӕ адӕмыхӕттӕ цӕры, алы адӕмыхаттмӕ та ис йӕхи хъуыдытӕ, йӕхи цӕстӕнгас, йӕхи дин. Ӕмӕ уыцы динты руаджы адӕм кӕрӕдзи куы нӕ мбарой, иу цӕстӕнгасмӕ, иу хъуыдымӕ куы нӕ цӕуой, уӕд дзы сабырдзинад нӕ уыдзӕн. Хуыцауӕн табу, махмӕ абон уыцы фарста нӕй ӕмӕ кӕрӕдзийы ма ӕмбарӕм, стӕй уӕд мӕнӕ ахӕм ӕмбырдтӕ та ӕххуыс кӕнынц хъӕрмуддӕр куыд суой ӕхсӕнад, ӕхсӕнады хъӕрмуд та бинонты ӕмбарындзинадау сылгоймагӕй аразгӕ у. Абон нӕ хистӕр сылгоймӕгтӕ куыд загътой, ирон сылгоймаг афтид ирон нӕ, фӕлӕ сылгоймагыл бирӕ уыз цӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр куыд уой, уый тынг хорз у, ахсджиаг хъуыддаг. Уый тыххӕй ма нӕ бон у кӕрӕдзимӕ фембӕлын, аныхас кӕнын. Сӕйрагдӕр фарстатӕ нӕ бон раттын у кӕрӕдзийӕн. Абоны рӕстӕг уӕззау рӕстӕг у. Тынг раст дзурынц, уӕззау рӕстӕг у уый тыххӕй ӕмӕ ацы интернет хабӕрттӕ бирӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ хӕссынц. Мӕ гыццыл уымӕн равзарын тынг зын у, цы хорз у, цы взӕр у. Мӕ уый тыххӕй йӕ мадимӕ хъуамӕ нгом уа, йӕ фыдимӕ нгом уа, кӕрӕдзийы уондой. Мӕ сывӕллон хъуамӕ ма тӕрса, абон фӕрӕдыдтӕн, мӕ хӕдзары нӕ радзурдзынӕн, уый тыххӕй мӕ хыл мӕм кӕндзысты. Сывӕллон хъуамӕ зона, ӕз ӕрбацӕудзӕн мӕ хӕдзармӕ, мӕ рӕдыддзинад радзурдзынӕн, мӕ мад, мӕ фыд мӕ сраст кӕндзысты, мӕ мӕ раст фӕндагыл сӕвӕрдзысты. Санаторий Осетия-йы ацыд концерт, сбастой йӕ хӕлардзинады бонимӕ. Мадзалмӕ фӕхуыдтой Донецк ӕмӕ Луганскы лыгъд адӕмы дӕр. Концертон программӕ бацӕттӕ кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны солисттӕ. Сценӕмӕ рацыдысты ӕппӕтадӕмон вокалон конкурсты лауреаттӕ дӕр. Они смотрят фильмы, они читают книги, но музыка – это все. Музыка – это бальзам для души, я считаю, и поэтому с ее помощью мы поможем им быстрее вернуться в нормальную жизнь. Условия здесь созданы для людей хорошие, спасибо администрации. Такие мероприятия очень нужны. Мы все выходцы как бы из Советского Союза, являемся как бы одной семьей. Особенно для детей, которые видели ужасы войны. Это очень большой удар по психике, и это нужно восстанавливать детям психику, то есть положительные эмоции, чем больше, тем лучше для них. Русгидро-йы цӕгатирыстойнаг филиал сарӕзта спартакиадӕйы регионалон къӕпхӕн. Бацархайдтой дзы Русгидро-йы хуссайраг компаниты кусджытӕ сӕдӕйӕ фылдӕр. Спартакиадӕйы финал ацӕудзӕн Сочийы. Уырдӕм бахауыны тыххӕй ерыс кодтой командӕтӕ Дагестанӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй, Хъӕрӕсе-Черкесийӕ, Стъараполы крайӕ, Волгограды областӕй ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Ерыстӕ цыдысты мини-футболӕй, рог атлетикӕйӕ, стъолыл хъазгӕ теннисӕй ӕмӕ ленк кӕнынӕй. Турнир цыд дыууӕ боны, йӕ кӕронбӕттӕны къӕпхӕн та ацӕудзӕн сентябры. Подталкивает людей к здоровому образу жизни, чтобы человек смотрит на других своих коллег, смотрит, какие они бодрые и радостные. На их примере ему хочется тоже поправлять свое здоровье. Это во-первых. А во-вторых, это новые знакомства, потому что мы не так часто с другими филиалами пересекаемся. Очень хорошо получить такие радостные эмоции, чтобы потом еще лучше работать на производстве. Цъитимӕ ссӕуын, тӕвд гуырӕнты та хи цынайын. Ахӕм мадзӕлттӕ Уӕрӕсейы технологон университеты студенттӕн бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны. Бӕстӕйы алы горӕттӕй минӕвӕрттӕ ам сты фыццаг хатт. 10 боны дӕргъы цы федтой, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Сӕрмӕгмӕ сын бакӕсӕм. У нас такой 2025. Сӕйраг нысан Цъӕйы цъитимӕ ссӕуын. Цӕуын ӕм хъӕуы цыппар километры. Уымӕн бахъӕудзӕн дыууӕ сахаты бӕрц. Кавказы стырдӕр цъититӕй иу фенынмӕ ӕрбацыдысты Уӕрӕсейы технологон университеты бархионтӕ. Семӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Уыдон инструктажимӕ иумӕ уазджытӕн дзурынц комы рӕсугъддӕр бынӕтты тыххӕй. В таких краях мы, наверное, никто из нас не был. У нас студенты, в принципе, приезжие со всех уголков нашей страны. Поэтому это не только москвичи. У нас всего в команде один москвич, поэтому все остальные ребята приезжие. Вот. И для них такие места – это что-то такое новое, бесценное. Ты понимаешь, что насколько природа уникальна. Я привезла студентов нашего университета. У нас такая волонтерская поездка. Конечно же, первая цель – это обмен культурным опытом, патриотическое воспитание. Фӕсивӕд сты Мӕскуы, Подольск, Киров, Дӕллаг Новгород, Иркутск, Белоруссийӕ. Ӕдӕппӕтӕй фараст бархионы. Алчидӕр сӕ Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддзинӕдтӕ федта, нӕ историимӕ базонгӕ, ссардта ног хӕлӕртты. Ребятам большое спасибо, потому что они нам действительно помогали. Мы узнали от них очень много нового, легенд, сказаний, что, в принципе, нигде мы больше бы не услышали, наверное. Атмосфера наиприятнейшая, очень дружелюбная. Я думаю, как раз-таки из-за этого нам было довольно легко подняться на ледник. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис семӕ дзурын, аив, рӕсугъд адӕм, бирӕ ног цыдӕртӕ базыдтон сӕ хъуыдыттӕм гӕсгӕ ӕмӕ мӕхицӕн ног миниуджытӕ рахастон. Нӕ балц уыдис, зын уыдис, кӕрӕдзийӕн ныххуыс кодтам ӕмӕ афтӕ цыдыстӕм иумӕ. Туристон маршрутӕн Цъӕйы ком равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Студенттӕ раздӕр бабӕрӕг кодтой Дӕргъӕвс, федтой мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнтӕ. Программӕ у хъӕздыг. У них была небольшая акция, они в Комсомольском парке у нас собирались. Они посетили Бирахзан, горячие источники. И для ребят из Москвы на самом деле это, ну, что-то новое, они очень довольны. И пока то, что они, их отзывы, которые мы слышим, мы очень этому рады. И к нам обратились представители Мире, мы, ну, сразу любезно, наверное, согласились встретить их и решили именно, чтобы данный поход состоялся с нашими студентами в рамках именно коммуникации между студентами. Это очень важно как для университета, так и для них, как в личностном развитии. Абон уазджытӕ абалц кӕндзысты Мӕскуымӕ, Цӕгат Ирыстоны арвыстой дӕс боны. Студентты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ райрӕзтӕн пайда сты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ сфӕнд кодтой дарддӕр дӕр аразын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕртӕ азиаг фыранчы Лео, Хоста ӕмӕ Лаурӕйы сабаты рауадздзысты Цӕгат Ирыстоны ӕрдзмӕ. Бакӕндзысты сыл, сӕ архайд сын спутникӕй чи бӕрӕг кӕна, ахӕм хъуырбостӕ. Франктыл цӕуы дыгай азтӕ. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сырдты цӕттӕ сты ӕрдзы уавӕрты цӕрынмӕ. Тугдзыхтӕ баиу уыдзысты, ныридӕгӕн Цӕгат Кавказы цы сырдты къорд ис, уыимӕ. Франкты мыггаг сног кӕныныл ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад архайы 2007 азӕй нырмӕ. Фӕстаг хатт сырдты ӕрдзмӕ рауагътой дыууӕ азы размӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.